Kardom, Kat News Long Pen atapa birta thanbang nili junali timungpi non birta ang ton pen arjuik tha. Karbi Anglong Arlo Development Block Humkri Siang Bong Pen abatai batai nong noa birta ke klangalong kapap hidun de pin ke bokulia long kido langsung mepi Development Block ta isilo. Kidam tanga pora hut ay ewaya hem kitang te kibui hub abuyang sob anta kalilang non PMAYG ahem ta kitang te bui hub lilo. Kidamtang Surihinira Kriner Kepen Langpher Constituency Parlo Bukulia Megbia Thoy Ram Terangarong PMAYG Hemso Kitangte Bui Hublilo Kiongdung Ahema Parman Papongni Tangka Vuk Etlo Ahema Longpen Alongke Tangji Dogdok Bikok Alongpen Alongke Anujok Parjap Hamamat Atangka Abang Pongni Bengalong Vuk Etlo Lapen Lahaya Sai Kilang Ponke Langsumepi Development Block aja i babu teron si kilang napen kikim kirang atum abang lake kang burak ramsa la sopi puthot je i जीवन bordoloi pen lahaya hem ke patang jia phan wang kilo bonta la punang lang chot anverlo a hem parjap ham ningkan ki thomta ki pleng tupu nonanta ke patang jia phan thangalam ave lahaya hem ke tang te puthak langso mepi development block phanta pachini damlo video pen claim pop petang pon po posi cicak dun lo bonta video penta lamcak cicak dun chot anatlo ahema bang non puanta tang tele tangte lahaya hem ki tang te puthak Karbing Long Autonomous Council Board Chairman na pen VDC Chairman atumta nanglang lo sitame ahem ke non puanta tang tele tangte la puson si dokoklo la sirong arat atumapan masapso mathara apor chipi pen Karbing Long Autonomous Council pen lahaya hem kapatang jiaphan saideng ponte mesenji pusi Megbia Thoy Ram Terangarong Arong Asar Ranjit Terang Pen Kachuning Ri Padupon Herangke Rastam Taubi Pen Nang Kilo Birta Batai ta menil tum video long mane la solam complain pidam lo kasi video tum da pupo je lahai hambang ke patang pu ot pu pusi pu bom antami non pu tami aja ta claim ke lasi konsil lai hen pen tami lahai ahem patang phan pini asai ke deng ponsi meji ma pusi nili ni hin pen tami chuning ri lo em tang te ning kan kon ik lo kan nge thom thang thang lo oi tom kuma men ben lo lage ha kabon terang pia men ben kale bon terang pige malo nang li chorik lo ma ni chorik lo laso ahema farman batai ko an lo poisa ki ulai bata hingi lo ko lai poisa ki ulai ko nang li mena chidun ma mate chidun de lo tidun de non ta buk to ra kamra kram sa long kidu kambra kram sa ke ko ma lo ho he mayrong apo men ke long sin kram sa na tung ke kamra kram sa pe la ye babu teron gala tung apa na lo tung la tom si ki ulai le hedi acha ko so blok andar lo lage ha langsung mi ki blok je men ke babu teron so hem tangte ke ningkan ko an bak do lo ningkana thambak do ikuba kuma men ben so hem ke long ke lilipa yamen kareng kram sapi ta rong asu tum ta kidu kela ka hem ki pi pule ko pisi ki patang te dan ma pu hola su ta pudun lo pen kisuman ahem abang ke bhiti level ta apoisa bang ke histi honi ulai lo tami ahem bang ke patang te de lason ahem abang ke la ke dake kisti hini ulai lo sitame ahem kilong abang lili hem soramen lo amen abang ke kari rong piti acha la bhiti level choda hem hum ko an bak doi bhiti level ahem bang ke ini hum troksi ne dola ke tangte heta bata hini poisa ulai la kisti hini poisa ulai lo acha la kisti hini poisa ki ulai ke methang dong chidun ma ko son methang chidun de angse si ulai re pon atheke ni chini do na teng mang dangnang le tume chidun na daktan nil tumta kisti si bangai chidun lo kisti si bangai chidun de kuma si ki ulai la la bangke la so poisa ko lai ke la so ahem kita banglo ba jalo hola mistri kang bra kamsa pen ji la tumsi ke chilang si ka lai kuma je ilo ne di ji ke la babuteron lang hasu bangke Association for Justice and Development asong atumpen preniphai ke thomarni langmili hawar aratatum mesen ke chileng atwar piniani ata kilongdun de aputhak ningduk chipaklang lapen prabjin pen mate MLA kilik aprang mesen ke chileng atwar pi kasalam pivek jiaphan alangli tuma song pen kachuning ripado
Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rohangaphan Association for Justice and Development Asong Ben Katuning Ripon ke Probjin Ben Dipu Lang Mili Kacheleng Atwar Mesen Pen Salam Nang Jipusi Alang Litum Pen ke Hang Pado Lang Mili Tuar Kok Thom Pen Lang Mili LP School Hurput Lorop Langso LP School Tara Langso number 1 Pen DMCA Chadung Ward number 11A Sarthe Senar Arong Adak Lake Ningkan Krepo Suselo Bonta Mesen Atwar Avarsai Pinyani Anta Madu Asorkar Le Council Charisita Ward number 11A Lepen Lang Mili Arat Atum ke Varsai Long Dunde Puta Alang Litum Pen Ningje Di Purong Supi Pen Chekoy Not Prek Jam Arong Along An ke Mesen Kecheleng Atwar Avarsai Kelong Et Adim ke Ong Bonta dak kapap hidun hup nai mate di masa aron pen ki podun bek arata tumapan ke non pariwatan asokar kachari hut anta ningduk ning oi pen ki duki sung pen si cicak nang bomlang lasi prabjin pen non nang kiliji MLA kilig aprang mesen atuar nang selam pivek po puji ratatum ning chithe jongsi alang litum ke hangateng pen thangrat avarsai ta long li pulote rat doan na pen Eje dia song pen rat thur pak ka song padopon nang kok poputa alang litum pen ningje song pen ki puji mate ni tum rat pen ki puji ke lalok mane Karbi Anglong Autonomous Council CM phan ka chuningri mate ke pachini la ke ni tum through media mane CM message lo mane prapjin pen la tarang so number 1 2 Sarthe Sinar labang so atwar ajak Lang Mili na mataba. Prabjin pen black to pink atwar ni tum han nang pinangji na pen nang manai nang selam pini pusi ni tum hang lo pasila ari jang lu puti mane vicheng lo puti longlor ki pon ben cheng lok la pen kangli kang ther pen mane lu than bang tami daman e la pen lu charli samar tami ke helat la poson ke sak thip piglo ningkan stami Bukolia Little Flower School along Preniphai ke Thomani Duck Breeding Farm Cum Demonstration Unit Puloni along a manager pen kapatri pipon along Karbi Farmers Association atum pen chirap chito dunsi awareness cum free duckling distribution program mesen pen kepechon Woka kapang ring lapen chirok toka jai me kepe dopona phi soarlo aham phanga tumaphan John Pharoi sisu se avoka ka so lapen dowai hai hui keron padopon Laso jai mekalong Dr. Lone Datta, Dr. Avinas Timong, Dak Assistant Sweet Giri Basumatari, Karbi Farmer Association pen Tingkuing Ti, Lapen KFA long Klembang Pubang Piatum pen Chenglok, Soarlo aham pangatum chetong dun. Ada pabirta pangkila pons kang ton poikla dumi thakmi kurwang thu.